ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti muna apaset ti serye tayo itaalawas ana pauluhan. Supapak, ti kinasayaat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Di ka kadi marigatan nga agtrabaho iti aldaw, kan agadal iti malam ingganat sardam anak ko. Masapul nga agano sak nanang. Kayat ko nga minti makaturpos. Ladingitak anak ko. Manipod awanan day di tatang mo. Kakaasikan amang isaksakan iti panagadal mo. Nakapsuknot nga minan ti pagpadaitan nyo, nanang. Wan nga rod anak. Manipod addan dagiti ready-made a pantalon ken wagwag aluplupot. Manmanon di agpadait kada kami. Anya nga rod ngay. Ada ka di pa'y baryayo, nanang? Pagpletek ang mapanagtrabaho. Adapay mo't anak ko. Da kayo pala ti makaamo diti opisina. At da kasinara ko iti kabisera may papaniti negosyo. Okay, boss, matungpal. May mayat ko man dito syudad ti pagkitaan may itinasao a tao. Kunanamat ngamin nga iti kabisera. Jay ka din bang ibangon iti negosyo na iti kabisera, sir? Kasta nga rod. Sayang ngamin ti dakkalagatan agatangan na kada tayo. Kompleto tayo ngamin kadag iti construction supplies, ng aramatan iti pasdag, sir. Ken nalaklaka ti presyo tayo no may dilig ka iti daduma. Isungado ti parokyano tayo, sir. Wen, tinalaka a presyo ti sapulan nagiti tattao. Sige nga rod. Ibagam ka ni Christine, tay sagana na nagiti rumbang nga may sagana. Isaganam kano dagiti imbaga ni sir nga isaganam. Nalpas ko nga ang record amin dagiti stocks tayo nga awan. Na-order ko pa yan. Dandani siguro may deliver. Amom, baro pa'y lang ni sir. Ngam nadurasan ti negosyo na. Uy nga rod, naanos pa'y abos. Saan akas ka dagiti daduma ang mata pobre kan suplado? Naggasat ka ti makatumpong kan kwa na babae. Numabalin lang ko mga babae ti agaram. Armumon ti bus tayo. Sikan ti mangioso iti babae ti agaram. Adda pa'y lang tilay kadesa kanya. Saan ko akayat ti mangpikot? Wano mangipakita iti motibo iti may sa lalaki. Ngam no si ka ti maasawa na. Nagasat ka. Awan manin ti abas to, boss. Di tayo kadipay aggunay. Dayta kuma, ti bagakan ka. Ngam inununan na. Bumaba tayo kadi iti syudad. Taygay tayo amang tira iti baknang. Kung natigayam ko, napudot ka no, dagiti pan nakabagitilin tagajay. Gapo itinaudi a hinoldap tayo. Imbagla kiti ta naidispose tayo adagos ti kotse ang nakarnap tayo. Nalaing ba't tinanggatang ta pinagsisina da adagos ti makinana. Nalay nga talaga dagijay. Tagas assemble iti lugan ti trabaho da. Nalaing da ang mekaniko. Sira ni Kwenda nga muna sa damanan imekaniko. Intayo manen. Ngam iti asidag ti kabisera ti papanan tayo. Nuad na makita tayo nga espesyal a kotse. Iso titiraan tayo. Ariglado, boss. Agagatal manan ti imak ang makaigam iti pirak. Adda tayo iti ngato ti kalsada. Awan ti babalay, kan awan matatao ditoy. Aglingad tayo iti poon, dagiti kay kayo. Special alugan ti sumungad iti kurba. Agipatulid tayo iti dadakkel abato tapno agsardeng. Sige, ipatuloy tayo tapno agsardeng ti special a kotse. Agawan tayo! At ito, masidagan ti kotse. Adaytaan, si Mardengan ti kotse. Agawaan tayo, taparwaran tayo tinakalugan. Rumor ka dito! No di mo kaya't nga uludan da ka! Sino kayo? Awanan ti adwa sa lutsod. Agtulnog ka, no di mo kaya't apakanan kay tibala. Di na ko mapatayin. Sige, rumarakon.
Ita, palakan ka. Naawanan iti puot ti salbag agwapo. Alain tayo amin abado. Alahas, kanuwalit na. Tapumanaw tayo dito eh. Siya kunti mangimaneho iti lugan na. Agturong tayo adagos iti bayer iti kinarnap alugan. Makamuda mang rangrangkay iti lugan. Ayan ko. Naka-shorts. Nakasando aklangan. Awan di wallet kan cellphone ko. Pati ti ko check. Awanan. Diyos ko. Imbag tadidak pinatay lagi diya managtaktakas. Kas lamang mangag ko pala ti boses da. Tumboy jay maysa. Kasano akitan. Ada ko malumabas apag paarayatak. Ada sumunga na boss. Paraay ka. Ada bakan ka tugay kasi nagti babae na nakaturog. Makikatugawakin ko na. Inayadag lang tapno sana makariing. Naka-uniforme na iti babae. Sa dino nga tati pagtrab-trabahon na. Iti nga ta kabisera. Papanan niyo? Iti syudad. Nahold apak. Inala tati kwarta. Kanya? Ay, tinang manalilawon. Lawag ko tam. Bumaba ka. Agpaiso ti ipagbagak. Agbayadak no makadanon tayo iti syudad. Awan to tayo kwartam. Jekat syudadan ti pagpayadok. Trevor! Isartang mo ti boss! Mapapag to'y pasayarong awag ko tana! Agpaiso ti ipagbagak. Kita mo. Pinalagdak ni. Dapat marikap ko adara. Awan ti kwarta kan badok. Agraman ti cellphone ko. Inalada. Nalaing kang agrason. Awan lang aron din kwartam. Ala, bumabagan! Apo konduktor, mano ka di tiplete na aging ka ija syudad. Barang umanay tinabat-bati a kwartak. Kanya? Bayadam triplete na! Dandani tayo, iti pangilakwan tayo iti lugan ang nakarnap tayo. Ngarod, boss. At naman ang kwarta tayo. Boss, kasano nga tamat nga iti pinalak mo nga akin kuka dito ilugan. Nabilag siguro ang nakiing ijay. Si bibiyag nga tabay. Napigsa ti panang palag ko iti taltal na. Awan naman na dayjayen. Paltugak kuma. Ngam awan kayam sa ilinser na ti paltug ko. Narigatan. Nalakati panangala tayo iti kutsi. Anak tulnog ti akin kutsi. Iswasan ko na pinaltugan. Amangan mo at umaya tao, wandulugan. Muray saan nyo ang pinaltugan? Tanapigsamot ti panang palakyo, boss. Nakiing siguro ita kunak manen. Ala, yung nagmun iti kurba ti lugan. Israktan iti siyak nga gatgatang iti nakarnap alugan. Thank you, miss. You saved my day. Awan ang yaman na, manong. Imbag tadapay na bati a kwartak. Mapan ka kanimat iti syudad. Saan? Dandanin ti pagdisaagak. Para! Sige, manong ha. Dito yakon. Awan mat babalay dito, miss. Magnaakpay. Sakbay ang makadano na kitibalay mi, manong. Agyamanak manen, ha? Makadano na kiti syudad, gapukin ka. Awan anyaman na, manong. Sige. Sir, anya tinapasamak kada kayo? Dimsaag kayo mat iti taxi. Naka-shorts kan nakasando kayo. Lalat mat ti sapatos yo. Nahold apak. Inalada pa itilugan ko.
Umayak agbado, tamapanak ag-report iti pulisya. Anya? Imbaglangan. Tasanda kayo a pinagaramidan iti dakas, sir. Mapanak agpa, doktor. Pinalagdak namin. Ada sugat iti ko. Nasakit. Sige, sir. Takaduan kayo ama pan iti doktor kan pulis. Kalpasan na. Ada pangibaunakan ka. Sa dino, sir? Iti kabisera. Adain ka sa pula na babae. Babae? Anya tinagan na, sir? Ha? Ne? Anya nga tangag paiso tinagan na. Kasano ko mga agbiro kak iti babae? Adyak pa'y amo tinagan na, sir. Malagip yung kaditi rupa dagiti nang hold up, kanang karnap iti lugan nyo, sir. Mayroon pa ag titumboy. Kan inawagan na iti dagol ti maysa. No, jak agkamali. Dagol tinagan ti wanted a karnapper, sir. Dahil tati imbaga ti polis. Sigud gayam abirbiru kanda ti awanan bain. Sapay ko matamatiliw ida ti pulis, sir. Saan ko asar dengan ida apabirok kadagiti panakabagi ti lintag. No apay mo't nga dati kakasta at tao. Oray ko ma, no sandang agdangran. Naimbaglaket din. Saan nailisi ak ni patay. Kasta tinasingpat a tao, sir. Saan abaybay anti apo, ako nada. Dakkala pagyamanak iti Diyos dayta. Inikanak pa iti nasingpat a babae. Anang bayad iti pletek. Asino, sir? Awanan ti kwartak, nanang. Diyan ngamin nabati kat pinagpletek iti may saan lalaki. Apababaan ko mati konduktor. Ha? Apay paulugan na ako, nam. Kunana nga awan ka no kwartana. Tana hold up. Adda ka di pakakitaan nga isukat na hold up. Naka-shorts kan nakasandulaang nanang. Kan nakitak nga adda sugat iti taltal na. Amangan no pinakulan da. Mutlagayam. Apay nga rod apaulugan di konduktor. Dayta nga rod kat, nanang. Naasyanak kan kwa na. Iso asya kung tinangbayad iti plete na. Sa dino nga rod tinagdesaagat na. Mapan ka no ija syudad, nanang. Inala ka no ti hold upper ti cellphone kan wallet na. Ay na, kaasimot nga rod no kasta. Kakaiso na akwartam? Pinagpletem, iti saan mo nga am mo ako, nam? Nakakaasing ngamin tilangana. Idi ko na ti konduktor abo mabait ti bus. Apay ngamin alimugan, awan kwartana. Friend, mapan ka no ijay syudad. Ngam na hold up. Inala da ti kwarta kan cellphone na. Pudno nga tati bagbagana? Nalabit. Ay, maasyanak at talaga kan kwa na. Idi imbaga na ana hold up. Kasta ka di? Si Kantupay a pusong mamon ako nada, mananga asi. Rumbang lang akaasyan tayo, dagiti makasapul iti tulong. Bilibak matkan ka, tauray ka kay so na akwartam kat itulong mo pay. Sa dinuti ko na yung papanak, sir. Mapan kay ti kabisera. Amuem no anya pasdak. Wano opisina ti akin uniforme iti iladawan ko ken ka. Dati oh. Data ka di timaris ti uniforme ti babae anang pwede kada kayo, sir? Wen. Tapno maamuak no anya ti trabaho da di a babae. Saan nga ta restaurant, sir? Mabalin na kasta. Sumrek ka kalagi ti restaurant. Supermarket ken daddo mapay. Kitaan no anya ti uniforme da. No sa dino ti pakakitaak iti imbagayo nga uniforme. Kaawatan, nga ijay nga agtrab-trabaho ti babae. Ada ka di manen klasen, kalpasan arumwar ka dito yung restaurant. Adda, gayam. Adda pa examen ni. Bilihibak mat iti kinagagat mo. Agtrabaho ka iti bigat. Kalpasan na, agadal ka iti mayam. Imbaglaangan tanagmayat ni boss. Idi nakisarita ak.
Nga aldaw ti pa nagtrabaho, taagadanak iti manam. Nasingpat nga men ti boss tayo. Ah, makitang ka dito umunan? O sige, tayo naksabtan. Ited ko kankwana ti menu. Sir, adto'y ti menu a pagpilian nyo. Agyaman nak, miss. Madamag ko man. Nabayag ka din dito yung restaurant? Sumagmamanumot tan atawan, sir. Manipod nagadala kiti kuleyo. Nang rugi akmat tan anak trabaho dito eh. Crew iti restaurant kan estudyante. Kasta nga rod, sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serye tayo ita alawas ang napauluan. Supapa, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y na estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Di napalabas, may sa nga estudyante ni Joby, kan may sa akro iti restaurant. May samot abak ng negosyante ni Rex, iti syudad. Gapo iti negosyo, napan ni Rex iti kabisera. Ngam nahold up na ito'y, kan nakarnap ti lugan na, naglugan nga rod iti bus, anagluganan mat ni Joby. Pababaan ko man ti konduktor, ngam naasi ni Joby kan kuana. Kat ni Joby tinangted, iti plete na. Idi nakadanon ni Rex iti syudad. In report na ito'y iti pulis. Binilin namat ni Oliver nga empleyado na, tapno sa pulan na ni Joby. Papagayam, denggan tituloy ta serye tayo ita alawas ang napauluan. Supapa, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Sumagmamanumatan atawan ti kaadak dito'y, sir. Manipod nagadalak iti kuleyo. Nang rugi akmatan ang nagtrabaho dito'y. Crew iti restaurant, kan estudyante. Kasta nga rod, sir. Bilibakan ka. Ay, agorderak man nga rod. Kalpasan na. Agpicture taman iti cellphone ko. Mabalin ka di. Kapilitan, sir. Amangan namin no ibabawin ti agorder. Talaga nga ibabawik, no di mo kaya ti makipicture kanyak. Amangan mat no aramatom iti kalukwan ti picture ko. Ha? Anya ko maakalukwan. Saan ko ang maramid alukwan? Tikas kan kakapintas. Sino ka di dyan kinapicture mo? Diyak mat nadamag ang tinagan na. Alam, nataan, saan ka di? Anya? Nakipicture ka ngam di mo amo tinagan na? Gaputa na taer? Ay na, saan kumatan at dinamag lagpay so tinagan na? Tadi namat dinamag tinagan ko. Amangan no ada plano na nga umayman at dadya customer. Nalabit. Itandaan ang nakitak dadya ang lalaki dito yung restaurant. Uray siya. Italaang mat ang nakita.
Abangan no ulitin na ti umay. So anak ti picture kan ka. Siguro. Kan, di naman siguro aramatan iti kalukwan ti picture ko. Aganan kagayam. Amangan no adda karkar na ama pasamak. Gapo iti deja a picture. Di lakman but nga, blessing. Kumusta tinapanam, Oliver? Karo iti may sa restaurant, ti akin o ni porme iti impabirukyo, sir. Anya restaurant? Aguray tairwar ko tila dawan ti babae, anang serbi kanyak, idinanganak ijay. Nagpintas a babae, sir. Atoy. Kitaan nyo ti cellphone. Ha? Ti babae anang bayad iti plete. Iso ka di, sir. Ay nagpintas. Plano ka sublian nga arman. Anya tinagang ti restaurant, kan lokasyon na. Ipagamadagos. Iti da ito nga oras. Ang mga nuawanan ni J restaurant, sir. Apay ko mga awanan, kat aldaw pa'y mat. Nasa unang amin, nga iti malam kat mapan ije pagadalan. Agtrabaho, bayat nga agad adal. Apay anang taranta ni Sir Arimwar. Ang mga numapan nasarakan ti babae anang pletikan kwa na. Nakitam ka di ti imbaon na amang biro? Wen, kita am ti picture mi adwa. Kita akman nga ron. Aha, Ni, napinta sa babae. plano ka sublian, tapno armag. Sapay ko ma, tasan ngarmon ni sir. Ngam nagdardaras arimwar, idi imbagam, anasarakam. Ang mga numapan na lang bayadan ti pinagplete na. Kasta nga ta? Kasano, no arman na. Ha? Nagasat ti agbaligi kada kami adwa. Kasano, no kidawan na asaan ka apasal sali, iti dalan na. Maka-enroll ka nga ta ita ang maudi a semestre, anak ko. Agen rolak indun makasweldo ak nanang. Mangipauna ak pa iti tuition ko. Basit pa'y apanaganos, anak ko. Di adal kanton. Sapay ko nanang. Arapaap ko ti mangibangon iti basit ang negosyo. Uray basit a restaurant, wano bakery. Sapay ko tamatunoy mo day nga arapaap mo, Juvie. Na ikagumaak nga indrugi. Sapay ko tada mama ay natigagat kan anus ko. Saan abaybay anti Diyos, tikasken ka anasing peet, anak ko. Nakitang ka din ti pagiwarnak, boss. Nag-report sinalbag udi a hinuldap tayo. Pinaltugak la kumanday di a sinalbag. Masapol manin asaan tayo pa'y abumaba. Dito tayo kadilatan hideout. Sa bagay, ado pa'y mati abasto tayo. Mabaling tayo latat ti uminom kan agenjoy dito'y hideout, boss. Ngamawan ti agrikos-rikos asilaw. Kanawan ti babae ditoy. Imbag dito yan, ngam ti matiliw tayo, boss. Ay, jaklakit di kaya ti agarikap iti landok arehas. Sa dino nga tati pakakitaan tayo iti lalaki ang nag-report. Amangan mat no taga syudad.
Tagturong mat iti syudad tilugan na idi pinasardang tayo. Adan tumatlal daw dayjay kada tayo. Kimatlang tisaan na mabales. Datayo ti agbalin aguruod iti biyag na. Kita man ti panahon. Dandanikan ang turpos iti kurso. May salangan na semestre. Wan nga rod, gayam. Naikarkarigatak matlaang. Apa man nga agsweldo tayo? Agenrolak manan. Lukas ta kumamat ti inaramid ko. Siguro, dandani ako kumamat na nagturpos. Ibagbagak mat ngamin kan ka idi. Ngam di mo mat kayat. Imbagkan ka at analain ka. Siyak ngamin kat at nakapakapoy ko iti pagadalan. Uray adda kapkapoy ti may sa atao. No napasnak nga agadal. Awan papananan no di malpas matlaang. Anyapay nga ikat nalpasan. Bakitak mat na agadalakpay. Awan binakatan no adal ti pagsasaritaan. Gayam. Manglimlimo tayo. Mapantayo jay syudad. Yung tayo birukan tinang report kada tayo kadagiti pulis. Delikado pa boss. Sigurado ang gwardyado amin asirkan iti syudad. Isu nga rod amang limlimo tayo. Tapno di da tayo mabigbig. Delikado, boss. At dalat ta makabigbig kadagiti gungunay tayo. Takrot ka matgayam. Ang mga no imbes ang makabalis tayo. Datayo kit giti maikursong iti direhas asilid. Kabutang ko ti agyan iti direhas, boss. Sa bagay, sigurado ang napudot da ita. May mayat matla ang tinaanad ng tinaturod amat diliw, boss. Masurunak ngamin iti lalaki ang nangi-report kada tayo. Kunak no nakiing ti sinalbag. Saan ang makiing? Tadala taglabas at tao kan lugan iji nakapasamakan ti karnap, boss. Iji kit di at ipapanantayo manan iti mabiig. Babaan iti tawa, Sarmi. Makitam ka di tinagsardeng a kotse iti parking lot ti restaurant? Wen. Dahita ti kasapa na customer itabigan. Sikapay lang ti mga sikasukan ko, ana. Tadabit aramidak di ta kusina. No problem, gayam. Siyak ti makaamo iti parokyano. Okay. Sika. Pudno tinaydanon kanyak. Padito iti pakasaraka king kamis. Anya? Nakadanon ko ng sapot. Pinasapon na ka di. At ito'y tinadawan niya ano. Kita. Hintay forward ko iti cellphone ko. Nakasta. Sino ka tam adagos ti ko na mainala ti holdapper a cellphone mo? Kasapulag una iti cellphone. Manong, disente ka akitaan ita. Saan akas idi ije bus? Naka-shorts kan, nakasando. Ngam, nakasapatos ka iti na silang alalat.
In-report kong dagiti ang managdakas anang hold up kanya. Bumaba tayo. Tain tayo manan agsayad iti kalsada. Iti kadisigod ang kurba, boss. Aramatem ati utak mo. Adda nang i-report nga ijay tinaka-hold upan na. Ijay ti papanam. Ayun gayam. Mala, iti sabali nga rin ti papanan tayo, boss. Rumbang laheng. Ngam no makitak ti lalaki ang nang i-report kada tayo. Saan kun ngay kaniti gundaway na pahinga umanges? Nguray siyak mata. Maidap ti angis na. Nagkita kami. Saan ngagsigsiguro, dayjay a tao? Saan ko adinamag tinagan mo, idi? Tagner ng Diyosak gapo itinarami dagiti managdagdakas kanya. Siyak ni Rex Malvar. Ano tinagan mo, miss? Jovi Verde. Bagay mo laon ay tinagan mo. Jovi Verde. Adda ka di matnagan asaan a bagay? Amin anagan. Bagay da akinagan. At dangamin agnagan ni Tilyon. Ngam nagsingpat. At damat agnagan ni ti Anghel. Ngam langgong mat. Sa bagay. Adda ang amok ngagnagan iti anghel. Ngem problema dagiti naganak na. Tamba di ti aramid na. Umanamong kakaniti imbaga. Nga danagan asaan na may bagay kenkwana. Ita lang amin anang nagkutimbagam. Nga adda bagay kan saan a bagay anagan. Anang adamat kalintagam. Wala. Agor derek nga rod. Taamangan no umay tibos mo. Kanayon magtan nga umay dayjay Rex dito yung restaurant. Magustuhan na siguro ti potahe tayo dito Potahe nga ta? Wano, ti agsirsirbi ti magustuhan na. Si Kamat, friend. Sa anak ang maikariti dayjay. Among kadi. Ajay imay anak ipicture kanya kat empleyado na? Ha? Kasan nga mo? Imbaon na kanu amang sapol kanya. Ti uniformek asuot ta tinagserbi. Tapno na tuntun na. Agbayad ka di? Iso pinasapol na ka? Diyak ang ano niya ti panggap na. Tinamag na pa'y tinagan ko. Apay ani na pa'y la dinamag idi ijay boss. Kwa ngamin, dim sa agak adagos. Tanadano nan ti ayan mi wano destinasyon ko. Kat nagpatuloy mat ijay syudad. Naka-enroll ka ka din, anak. Wananang, adalabasit in paunag, tapno maka-enrollak. Pasensya ka, no basit lang ti may tultulong ko kan ka. Anya kayo lakit din, ayan nanang. Maawatan kayo. Dakkel kit di ate may tultulong yo kanyak. Da kayo ti mga asikaso kalagi ti lupot ko. Ganda kayo ti para luto di ti balay. Tagad-adal kakat nga rod. Masapak mata sumangsangpat manipo di pagdadaitak. Taman manumot ti agpadait.
Iso asaan nyo nga ibaga, abasit ti maitultulong yo. Kwa, madanaga naklaang nanang, tadakkel ti babayada. Bayam anak ko, padasat ti umutang iti boss ko no kayat nga ti agpautang. Alaman nga rod nang, ikagumakabayadan, apaman nga adda trabaho ka sa bali, no makaturpusak. Dakkel ko mamot ka ti masweldom, no agmalmalam ka nga agtrabaho. Ang saan mo, taagadal ka mo, iti malam. Sabi nga pagadalan kinaginrolan. Iti universidad akaasigdan diti restaurant. Apa na da magmuday ka? Anda ngamin gayem ko nag-transfer iti universidad dito eh. Estudyante ka di? May sa profesor. Kayat ko ti mapan iti daytang nga universidad. Kalpasan ti panangan ko. Kwa. Sumra ka inton malam. Ada klasik namin aging ga iti sardam. Awan nga ron inanam no kasta. On, sir. Narawama kon itirigat. Angam, talaga amarigata na. Taado dagiti rumbang na isambot ko. Kastilangan karamidin ta. Tapno saan ka unay amarigatan. Anya ti kunayo, sir. Mapan kayo iti universidad, iti kabisera? Gusto tinangin mo. Nangiruar kayo sa matiti kwartayo, sir. Ada pangaramata kiti nasawa kwarta. Ay, kasta ka di, sir. Ita ka di ti ipapanyo iti nasao nga universidad, sir. Wen. Et da kayo pala ti makamuli ti opisina, ha? Mabayag kayo ka di ijay, sir. Depende. Ngam adda akton sakbay amang rikap tayo. Aganad kayo, sir. Ang mga numasalaw yung manin ti managdakdakes. Ha? Kasano magpaiso no dadamanan? Mangayag kayo laangan iti kadwayo ang mapan, sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan at denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. So papa, di kinasayaan, dito ni drama tayo, di masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero, ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, madanagan da alona kan Jovi. Tadakkel ti pabayadan ni Jovi iti pagadalan. Marigatan ni Jovi amang isakad. Tado dagiti rumban nga aramiden na iti pagadalan. At damot na panunot ni Rex, tapno saan ang marigatan ni Jovi. Iti panagrubwat ni Rex amapan iti universidad. At daimbaga kankwana ti empleyado na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaat. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Aganad kayo, sir. Ang mga numasalaw yung manin dagiti managdakdakes. Ha? Kasano magpaiso no agdadamanan? Ang mga na maulit ni naramid na kanyak. Mangayab kayo laangan iti kadwayo amapan, sir.
Awagak ti gayem ko a polis. Tapno sigurado safe kayo. Masapol nga ada ka na yung tikadwayo amapan, sir. Adamat kat di sabali arota apag naana mapanijay. Padasag ti magnay ti sabali arota. Apay nga iti awan babalay kan tattao tinagnaan nyo ide, sir. As-asidag ka nung amin ni Jai. Adayo iji bangir. Kasano ngay anak ko? Awan mo't na utang ko apagbayad mo. Padasak ti makisao iti pagadalan mi, nanang. No kasapulan nga agsurat kayo, di aramidan tayo. Wan anak ko, aramidan ta amin apamuspusan, tapno saan ka nga agsardeng nga agadal. Wananang, jaklakit di kayat ti agsardeng nga agadal. Itapay, tadandan niyak agturpos. No adala ko mababalin ta nga ilako, ngam awan mo't. Indak agpakpakaasi ka ni boss ko, nanang. Barang pautangan nak. Patgan na ka nga ta, anak ko. Jakla mo, nanang. Ang padasak. Makaamuditan. O sige, tama pa na ko ni restaurant, nanang. Naliday ka itay anapan iti pagadalan. Ita, saan ka mo naliday? Kung aming friend, naggapuak iti pagadalan, iti treasury office. Imbayad mo, tinautang mo ka ni boss? Saan, friend? Mas naawag. Tada ka no nagbayad iti tuition ko. Ha? In full payment na ti may sa semestre. Asino tinagbayad iti matrikulam? May sa kanumat alalaki. Lalaki? Asino ko maalalaki? Awan mo tatang wano kabsat mo. Mas daawak nga rod. Asino nga tati addaan na saya at apanagpuspuso anang bayad iti tuition ko. Utang ko anay bag-anakam no asino man dayjay. Kumusta tinapanam iti pagadalan, anak? Ada ka di mo't na utang mo. Nanang, adan ang bayad. Ha? Di damot ibaga iti pagadalan no asino tinang bayad. Basta imbagada, anabayadanan. Awan ka di ti atapom anang bayad? Kwananang, napan iti restaurant ti lalaki a binayadak idi ti plete na. Saan nga ta nga iso? Ha? Ada ka di mabalinday ti alalaki? Di nanto pa'y nabayadan ti plete na. Tuition kit din ti mabayadan na. Imbaga na hold up, nanang. Disente ti kawas na. Kan adda kotse ang nagluganan na anapan iti restaurant. Damagam to kan kwa na. No iso tinang bayad iti tuition mo, anak ko. Kumusta tinapanan nyo iti kabisera, sir? Nakabayad ako niti utang ko. Inawat na ka di tinted Diyos, sir. Sigurado adi naawatan no kwarta ti ited ko. Kasano kayo nga rod ang nakabayad ako na yo, sir? Napanak iti pagadalan da. Dinamag ko no manupay ti di na nabayadan at tuition na. Kaya tiyo asawan? Di na mo, abinayadan nyo, sir? Maamuan nanton no mapanagbayad. Dakalaki di ti tuition fee na, sir. Iti dadya kinamarigrigat na. Inted na ti kakaiso na anabati a kwarta na. Idinto tati imbayad ko iti pagadalan. Kat di pa'y tipping iti kinabaknang ko. Agsagana tayo. Ta sumalog tayo manen, tapno adamanan kwarta tayo. Mangisagana tayo iti maskara tayo. Gusto timbagam. Imbagkat, ti di da tayo mabigbig. Kano nga'y abumaba tayo, bossing? Inton bigat. Wano, inton may sabigat. Makita tayo kumadji lalaki anang nireport kada tayo. Day ta tinumero 1. No apay asumalog tayo. Agsawar tayo kadagiti malls. Pasda, restaurant kan parke. No makita tayo ti lalaki, tirangin tayo adawos. Masapol nga da silencer amin ti paltog tayo.
Tapnawan makadlaw, nupaltugan tayo, iti kadwan ti tao. Rumor kayo kadita, sir. Mapanak lang iti presinto ti pulisya. Amwak na danbanag tin report ko may papan iti hold-upper. Sigud samot awan tagdagi jay. Ngam nagalis ti biyagda. Uray kasano ti kinagalisda. Addan tulat tapan nakatiliw da. Sapay ko mga rod, sir. Kanayon ang maipadamag ti kalukwan nga ramid da. Jak pa yan magmagnet ti kalsada anang sa edan na kanyak. Ijayin adayo arota ti pagpagnaak. Sapay nalikaw unay ijay, sir. Doble ti kaadayo na no ijay ti pagnaam. Manmano nga min ti lumabas sa tao kan lugan iti shortcut adalan. Kakaykaywan kan nasamag. Umok ti managdakda kasamot ijay, sir. Mayroon na siguro. Adamot boss alimabas, hindi pinanawan dakdagi di managdakdakas. No nakarabersyos kayo siguro. Ang mga no inalada pa yan. Agpakadak sapay dito restaurant. Tapno maaramid ko dagiti amin a requirements iti school. Nagado a reports kan research a masapul nga aramidan mi. Pangalaam kayo ti usaram. Ti allowance mo. Dayta laang Dayta nga ro ti parikot ko. Ngam no saan ko mat a maaramid dagiti requirements. Kasano a makaturpusan? Kastoy laangan ti aramidam. Saan ka nga umikat? Ibagam laangan na part-time job. Aglangan ka laang no importante ti aramidam iti pagadalan. Wensa nga agpaiso? Ang kayat nga ta ni boss ti kasta? Padasam agayam. Maawatan naman siguro ti sitwasyon mo. Ang no di na kayat? Kasano akon? Agda tayo dito'y asidag ti syudad. Saan tayong agkukuyog? Ngam saan tayo matunay nga agiin na dayo? No adda makita tayo ama di ti panggap na iti kadwa tayo. Tiraen ti adda iti asidag na. Kalpasan na, panawan tayo adagos. Udno dayta, kakadwa. Agsisinipot tayo. Masapol nga awan marsing kada tayo. Kompleto tayo ng agsubli jay hideout. Pasimple tayo lang amag na. Agturong tayo pa iti mall. No masawar tayo ti mall, mapan tayo iti restaurant. Kalpasan na, iti parke. Iti agmalam mapanagsawar tayo. Di tayo pa'y nga tamakita day ak tao. Agsawar tayo. Tapno maamwam, no anya ti sungbat iti saludsod mo. Adda na panunot ko, boss. Mapantayon to iti parking lot ti luglugan iti restaurant. Ang mga no adda mabalin tayo a pagluganan a pumanaw. Mayat. Siputan tayo ti mapan agpark a mapan mangan iti restaurant. Adamot mabalin tayo a pang sukit. Master key ko naman. At the parking lot iti basement ti may sa mall. Adaman damagkan ka? Kas may sa babae. Anya ti kayat mo nga isagot ti agdaton ken ka? Saan nga agpapada ti kayat ti babae, sir? Iso nga rod adamagkan ka no anya na kita kayat ti babae. No siyak. Sayang ti sabong tanangina ngam malaylay. Imbag no si bibiyag amasetas, ta saan amalaylay, hey sir? Sa bagay, malaylay mo't ngagpaiso ti sabong. May mayat samot ti alahas. Mayat mati alahas, sir. Oray saan ajay nangina. Kat, mabayag apakalaglagipan iti nangisagot. Padasek man ti mapanitimol. Agkita ak man iti napintas nga alahas. Ay, naggasat ka ti sagutan nyo, sir. Nagasgasatak no kaya't nagtipangisagutak. Mapan kayo nga rod ita ijay mall, sir? Sige nga rod Good luck!
Agian tinagduma ditoy. Siputan nyo no adda umay nga special a kotse nga agpark ditoy. Aramatak ti Master Ki. No adda kursunadak ako, che. Iso ti pangaramatak iti Master Ki. Siputan nyo, tanong mapaandar ko. Mapan kayo adagos iti bangir. Lumugan kayo adagos. Jay special a kotse titiraan tayo. Nalaka nga ipan iti shop. Tiagas a simbal iti lugan. Wan busing, maditi dakkel alugan. Tas saan tayo ang mayunag iti nalumang asyang. Agian tayo nga rod iti igid. Agiin na tayo basit. Tapno saan ang nakadidilaw nga agur-uray tayo iti biktiman tayo alugan. At dandukat alarm aminin alugan. Delikado. At dalatamat siguro tilugan nga awan alarm na. Sir, itimol ka diti papanan nyo? Well, inak pa'y gumatang iti alahas. Irigalog iti may sa abalasan. Naggasat kat day tabalasang, tasagutan yu iti alahas. Itala nga seryoso ak nagkursonada iti balasan. Di ka di babae ije kabisera, sir. Awan sa bali. Kaya't ko nga arman na di abalasan. Uray siya, sir. Kat adamot plano ka mangaram iti nasaw abalasang. At daamin kan kaakarbungan. No sino ti sumbatan na kadata. Iso tinagasan. Saan kayo nga agungat no armat, sir? Natatno nga katao. Saan ko pa'y ako kwa ni Jovi? Tapno paritak dahil ti agaran ken kuana. Masikura na kung dito'y garahe. Mapan tayo iti unag timol. Sige, iti restaurant ti papanan tayo. Mabisinak. Nabayag aditay nangan iti restaurant. Tadda tayo mo lang ijay hideout. Tangiwat mo. Amangan no adda makangagkan ka. Ayun. Kunak no ijay hideout ti ayan tayo itay. Ni taulitan na tayo laang. Kunak at tangiwat mo. Kamam. Sige man langan, boss. Siganto mga min ang iwat. So, kalasaw. Na. Ay, disiplina ang day tangiwat mo. Taiso ti mangisagmakan ka. Imanugot ka diti boss mo, itikid daw mo nga ag-part-time ka, anak ko. Wananang, imbaglakit din. Ay, wan kayam. Saan ka di pa'y anapan di lalaki nga atapom anang bayad iti matrikulam? Saan pa'y mat? Kaya't ko nga rod adamagan, no talaga nga isutin ang bayad. Wan tapno makapagyaman ka. Kan tapno madamag mo, no anya ti panggap na. Apay abinayadan na ti tuition mo. Amangan no adda pa ka kumikuman na. Iso asaan pa'y amakapan ije restaurant, nanang. Anya nga tati plano na. Apay abinayadan na ti tuition mo. Ay, ang mga nusingiran na kantukit di itinangina, anak ko. No singiran na, bayadak to ati utang ko. Tautang ko kat nga rod. Wan adadagiti baknang, dakkel ti alaan da porsyento no agpautang da. Sir, asidagtan iti parking lot ti mall. Mabidlang, tayo park ko tilugan. Ano tilugan iti parking lot, sir? Wan nga ron. Kasanon na awan bakante a pagparkingan. Kasla pumanaw ti may salugan. Wan nga pweso. Urayin ta makapanaw. Dahil dyan ti pangiparkingan ta itilugan. Sige, sir. Dajayan, nabakan tiyan tinagapuan na. Nakamas kan nakasunglasses ti nagmaneho. Kan nagdardara sa limugan ang iti kakadwana. Kaslag dardaras da. Apay at tumalangkyaw tinagmaneho. Darasan nyo, ang mga numadlawon ti aking kotse. Napaandar ko babaan iti Master Ki tayo. Imbaglakit din, tadayo ti security guard. Ala, darasan tayo. Kalpasan ang makalugan tayo. Pataraya mo na dagos. Darasan nyo nga roon, ang mga numalpas ang mga di aking lugan kat maduktalan ng awanan ti kotse na. Ala,
Patayabungon nga rutilugan. Magnakay jay iskinita abasit ti magmagnalugan. Darasem! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Supapa, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, madanagan da alona kan Jovi. Tawan na utang da apang matrikula ni Jovi. Di daam mo, abinayadan gaya man ni Rex, ti tuition na. Nasdao nga rod ni Jovi, no asino tinang bayad iti tuition na. Iti sabali abangir, plano dagiti managdakdakas asapul ni Rex, gapu iti dakas apang gabda. Iti matmol, agpark ko man ni Rex akadwana ni Oliver. Nakita da ti may sa akotse apim manaw, at tumalangkyaw ti driver. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang pauluan. Supapa, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Patayabang arudan tilugan. Magtakay jay iskinita abasit ti magmagnalugan. Darasem! Imbag lakit din, tanaira na abas si tilugan iti kalsada. Uray saan tayo ang nasarakan jay lalaki. Tadamanan na ala tayo a kotse. Swerte tayo manan itangal daw, busing. Alam, ipantayon ijay nalamang asyak. Wana, tapno marangkay da adagos. Iswasan da matiliwan, ti kinarnap tayo alugan. Tarangkayan da adagos. Ya simbal da, no adda sa bali manan alugan, apang ikabilan da itinadluma apartena. Nalaing at talaga ti buyer ti kinarnap alugan. Dagiti awan ammo na apan nakabagi ti linteg. Nayaw awan da, iti tenga ti aldaw. Uray agan anudang, di da masarakan tilugan, ta sigurado amadaman arangrangkayan ti buyer. Saan nga impagarop dagiti polis? Nga danalimad asyap, nga gas assemble iti kotse. Sabali ti paglakwanda. Kan adda syap da iti asidag ti pasdek, apaglaklakwanda iti kotse. Big time tayo man itan, boss. Apagdarikmat lang, kat nakaala tayo manin itilugan. Umayayon kada tayo, ti gundaway. Sigurado nga agkakaribuson dagiti pulis ijay a parking lot. Apagdarikmat ang nagpukaw tilugan ang nakaparking ijay. Ha, napaandar ko. Babaan iti master key tayo. Mayat at talaga day ta a master key tayo. Sir, bilibak iti kinalaing dagiti a karnapar. Tengat aldaw. Naalan dati kotse iti parking lot. Karnaper siguro di nakita ta anak kamas na nagmaneho. Isumat lagayam at tumalangkyaw. Dinardaras mat dagiti kakadwa na tinaglugan. Sada pinataray adagos tilugan. No nasapsapa ta nagparking. Amangan no ti kabarbaro ako check tinaalada. Sapay kabarbaro ti kotseyo. Tanabiit anak karnap jay kotseyo amay sa. Mapanakit di presinto. Tamuat no kasano di in-report ko. Nadamot lang linda karagiti managdakdakes. Sir, amangan no tinangkarnap iti kotseyo. Kat isumot lang tinangkarnap iti parking lot. Dalabit. Hanggang saan tayo pa nga mo no isudawan saan? Nagpakita ka di kan kanya kung kunam maagnagan iti Rex, anak ko. Saan pa'y nanang?
Itapay takayat ko ang makita. Saan mo nga agpakpakita? Ang kun ambot nga iti kalabas, kanayon amapan iti restaurant a pagpapaayam. Uwan nanang. Ngam sumagmamanon nga aldaw asaan ngam imay. Manipod na bayadan ti tuition ko. Awan ka di tinadakdakamat na maipapan iti tuition mo. Awan mat nanang. Adala na ibagana ama iremedyo ti amin. Ngam saan analawag ti panang ibagana? Amangan no iso nga agpaiso tinang bayad, anak ko. Awan ti sabali nga atapak, nanang. Ang ti saludsod ita. Apay asaanen nga agpakpakitakan ka. Anya ka di ti resulta ti ipapanyo iti presinto, sir? Malading itanak, tawan pa'y kanumat. Nabayag ba sitin day di apasamak? Apay adi da masarakan ti lugan. Nayamandan karagit yung masaknan iti kabangibang a lugar. No ada naglabas iti lugar na. Ngam awan kanumat. Ay, napanan nga rodon ti kutsiyo no kastang, sir. Aden singasing ti may sa kanakwadang aramiden da. Tapno mapalabugan na iti awanan pain. Mapalabugan? Kasano ko ma, sir? Numapanak ka no iti kabisera. Ibagak nga da ka no umuna amapan agpwesto iti kalsada aman mano ti babalay. Diyak maawatan, sir. Apay nga agpwesto da ichay. Aglemang da ka no. Kalpasan na. Agin inayadak amapan ijay anakakotse. Mapantanto man iti kabisera. Ha? Apay, sir. Iti ka di restaurant a pagpapayan ni Jovi? Uwan ko ma. Nabayag ajak na pan. Gapot ang makumikumak. Sige, sir. Kaduan kayo ama panijay. Agyamanak. Intun bigat ti ipapanta. Taamangan na awan ni Jovi ita ijay. Apay ko mga awan ijay, sir. Kat ijay mat ngagtrabaho. Nalipatam ka din. A half day lang ti panagtrabaho na. Gapot na marigatan. Agad-adal ngamin. Ha? Ay, wan gayam, sir. Nasapa ka mat ita. Ada ka di papanan nyo? Kunan ni sir, amapan kami kano ijay kabisera. Diyak ko makayat. Ang boss mat tinang iba ga. Apay kumasaan mo kaya? Kadwa ka di ti karibal ko amapan mangaram iti ay ayatag. Anya? Karibal ko nam? Kursunadam ti kursunada ni boss? Adda plano ka mangaram ka ni Jovi. Ay, kastila ang mati maibagak. Ni sir, tinakakita kan kwa na. Kan inbaon na kalaang anapan ng sapol. Ita, aramamatan. Kunamot ni sir, ng adda ka numot karbangak ang mangaram. Kaya't mo asawan, agidan kayo asumango? Kasano ang maibagayo tirik nayo adwa? Day tangarod kat. Ay, nagrigat. Nubos mo ti karibal mo. Apay analiday ka. Marigatan ka kadi, ije pagadalan nyo? Saan mo't kit di? Ngam, apay asaan mo't tengam umay dito ni Sir Rex? Sabalin samot daytan. Kunak man lang no parikot ije pagadala. Saan man tailiw mon samot ka ni Sir Rex? Kwa ngamin. Jay, kwa. Adda kayat ko amaamuan kan kwa na. Ngata, gayem? Madlaw ko kat. Adan samot sabali ang makagapo no apay akayat mo ang makita. Uy, iliw daytan. Saan mat Kayat ko laadamagan kan kwa na. Ti kayat ko amaamuan. Wanan. Ngam, di mo may lamang, tinangro na makagapo. Di ta kapay tadarami ta kija kusina. No apay mat. Asapulan dagiti matak day tsa lalaki. Apay nga ta, adi mat laumayan dito eh.
Orasan, tapno mapantay di kabesera. Aramidam kaditiin singasing dagiti polis, sir. Saan pa? Magnate ti sabali arota. Oray adayo. Ta sigurado nga awan da ka sa mapasamak. Kaya't ko lang nga makita ni Jovi. Awan nga tati pakaisagmakan nyo. Nukas pangarigan ta aramidan nyo ti insingasing dagiti polis, sir. Agpanunutak pa ang mga no may sagmakak. Narigat nga agpaiso. Tama nga no agpaltog dagiti managdakdakas. Dahil tangaro ti pagamkak. Managdakdakas dagitay. Awan santuenda. Pudno ti kunayo, sir. Uray matiliw da ida. No da kayo matimay sagmak. Da kasan. Dandani ka man ang mapanadya pagadalan niyo. Wen gayam, adda aramidan medya pagadalan. Adapay matmay sa nga oras, sakbay ti sarak mo dya pagadalan. Ag-research pay ngamin. Kasta ka di. Adakan ka dayta. Narigat mo at nusan mo nga aramidan ti research nga ibagbagam. Nilakot malpas ko ti aramidak. Baka umayak manan dito intun bigat. Ngam nusan mo amalpas. Kawatan asaan ka sumrat. Kasta ka di gayam. Anya pay ngay, do di kasta. Naguri ka. Makitam ka diti sumungat dito yung restaurant? Ni Sir Rex. Uy! Nagbaliw ti aura ti rupa na. Rimanyag dagiti malmalday amatana. Sir Rex. Mabaling ka di Arex Laptan, tiawag mo kanya, Miss Jovi. Imbag ta nakaumay ka. Adda nga min kayat ko amamuan. Sir, Naragsakag, no Rex Laptan, tiawag mo kanya. Mabaling? okay. No kasta ti kayat mo. Kayat ko amaamuan. No, da kayo tinangbayad iti tuition ko. Awan na pulos naksay kanyak. Uray maminribo nga bayad na kiti tuition mo. Ngam ti panang bayad mo ti pletek. Kat dakkel ti kay papananay ti biyag ko. Imposible magdaytan, sir. Ay, Rex gayam. Diyak ko man nakadano ni Jesudan, no awan ka nagbayad. Sa maysa, ti kwarta nga yung bayad mo kat nagrigatang. Idinto tati yung bayad ko iti tuition mo. Kat pulos adyak nagrigatan. Saan nyo alagregatan? Kaya nyo asawan? Pinidot nyo laang? At da nakita ka nakapark anangina a kotse, iti may sa restaurant dito'y kabisera. Nujak agkamali. Ti lalaki ang nag-report, ti akin ko kway tilugan. Talagang umasidag kada tayo ti swerte, boss. Nukas kasano, dua abilit ti matinag tayo, babaan iti may salang abato. Adda nga tapay ijay ti bilit akayat tayo at tinagan, bossing. Dahil ti jak amo, agmay-may saak namin itay. Sa maysa, awan pa'y kanyak ti master kitayo. Napan kayo ijay ngagmay-maysa, bossing. Nang limlimo aka na panijay. Nagpamaranga kakas may sa alakay. Nagsarugulang pa ya. Tapno sigurado adidak mabigbig. Kasla ti sarukod yung arod ti armasyo. Impagarup ti nakakita kada kayo. Alakay kayon. Kasapulan ti sirib. Tapno mayaw awan dagiti man nala polis. Madaldalapos da ti birbirukan da. Ngam di damat mabigbig. Awatan ko matoy na lumuasagot ko ka. Dahil kat tanda ti panagyaman ko. Kan panakigayim ko ka. Kasapunan ka di pa'y dayta? Sabay ko nga, saan mo apaayan? Akas iti saan ko apa na ang paay, iti binayadam ti plete kiti boss.
Gapulang iti basit an aramida. Nagdakkel ti supapak na. Amin nga aramid. Adda kay batugan na supapak. Dakkel man, wano basin. Tapno di mumut ko na. Awan ti sagot mo. Agyaman ako na Jovi. Abay asikat agyaman. Rong bang asyak agyaman. Agyaman ak unay iti sagot mo kanya. Agsagana kayo. Tamapan tayo iti nakakita ak iti lalaki. Kan tilugan na. Darasan tayo nga ron. Tapno maabutan tayo tinasao alalaki. Sayang tilugan na no makapanaw. Sigurado ang nangina mananday jay. Nagswerte tayo na napintas agasat yung masidag. At pagsayatan ti ipapan ko iti asidag ti restaurant. Masiguradok ang mapanmanan ti lalaki jay. Mabait na nga ron. Talaag pa'y ti master key tayo. Saan tayo ang mapaandar tilugan? No awan dayay. Nang runa no nakaparking tilugan. Darasem, ang mga numakapanaw ti lalaki. Sino tinakibiyang iti master key? Awan mat dito yan. Anya, awan ko nam. Asino tinakibyan? Mapankan sama ti pagadalan. Makita namin ti libro kan papel na nakadeso iti lamisahan. Wen, adda klase kita. Itulod ka rin di pagadalan nyo, tapno saan ka na magmagna. Ang asidag dito ti pagadalan mi. Napaan ako ni Jai, kat saan mat nga si Dag? Alakit din, itulod ka, sakbay ngagsubli kami iji syudad. Rex, agan-anad ka kuma. Kasla ngamin sa bali agparparik na kanyag. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay weta alawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naragsakan dagiti managdakdakas, tanagbaligi damanen iti pagnada. Kabayatan na, pinasyar ni Rex ni Jovi. Katnaamuan ni Jovi ang ni Rex gayam tinagbayad, iti tuition na. Iti sabali abangir, imbaga ni Dagul ang mapandakarnapan, tinakita na ako ni Rex, iti parking lot, ti restaurant. Itulod ko man ni Rex ni Jovi iti pagadalan, ngam adda imbaga kankwana ni Jovi. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta iti alawas ang napauluhan. Supapa, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ngam, asidag dito ti pagadalan mi. Medyo tayo ijay tanapanakon. Sige kiti, itulod ka, sakbay ngagsubli kami iji syudad. Rex, agan-anad ka kumaha. Sa bali ngamin ti agparparik na kanyag. Anya ka rin parparik na kan ka. Saan ko nga amo? Ang masapol nga aganad ka. Ang mga nadadakis ang mapagtang mo. Nang runa ti panagmanehom ang mapanidya syudad. Agyaman nakikipalagip mo. Di kantanag. Adda awagak amang kadwa kanyak dito sakbay ngagbiyahe ak. O sige nga Rod. Mapanta nga Rodan. Tama nga numaladawak. Sakbay ang mapanta. Adda pa'y basit awagak. Ibagak ti lokasyon ko. Sige, Rex. Hello, sir.
Umay kayo ka din. Andaak dito ilugan. Asidagak iti ayan tinagpwestuan ti security guard. Saan mo panawan tilugan? At ang amin inawagak na umay dito eh. Ha? Asino tinawagan yaw, sir? Nagitiam ambok apan nakabagi tilintag. Aramiden nyo kaditin singasing dang aramiden nyo? Tsaka mo, ngem kasapulan tatikadwa. Basta saan mo panawan tilugan? Dita kalata si dagti security guard. Da kayo timakamaw, sir. At daak lang dito ilugan. Sige, tatapay awagak. Imbag na dyan, ta si dagdito'y kabisera. Sige nga raw, sir. Apay ang dinardaras ni Sir Rex ti mawag iti cellphone na. Kaslaman adda pa kadanagan na. Idi imbaga na nga itulod nak iti pagadalan. Nagtibayo ti barukong ko. Kaslada kabutang ko. Amang ano nalagip mula ang tinapasamak kadata iti ubingta. Siguro. Idi magmagnata iti kalsada nga da nagpipinaltog. Kaslakastan. Iti pa abay ti may sa alugan. When, idi kwan, nadaplisan sa timuging ti may sa atomboy. Kakaasi ta naglinglingid iti bato. Naggaputa idi iti pagadalan. Magmagnata nga agawid. Huwin nga rod, inguyod dya may sa titumboy. Kat imo nagda iti lugan sa dapimanaw. Kat adda na ba ti anakadasay anapaltugan iti kalsada? Jak malipatan ti rupa ti tumboy. Ada siguro dakkalapiglat iti rupa dayjay. Nadaplisan sa laang tasan mat anatumba. No saan adaplis? Talaga anatay. Basta nakita ta anagdara ti muging na. Nangikuti imbagayo atong boy. Kunayo nga dadakkalapiglat na. Nalagip mila ang tinapasamak idi ubing kami, Rex. Nakita mi dagiti nagpipinaltog iti kalsada. Mukasta. Dito'y kaayan ti tumboy anang karnap itilugan ko. Adda kakadwa na. Di may sa, adda dakkalapiglat itimuging na. Wen sir, nakita mi ang nagdara ti rupa na. Ngam saan mat anatay? Inguyod ti kadwa na kat inlugan na itilugan. Mukasta. Nabayag nga ruda na karnapir dagijay. Taubing kayo pa'y idi ako nayo. Nagbalin ka a biktima dagijay ama nagdakdakas. Well, iti dahi di pa naglugan ko iti boss. Nakarnap tilugan ko. Iso anak ka shorts, kan nakasando ka laang idi. Asidag tayo iti restaurant. Intayo pa'y mangan. Sa tayo mapan iti parking lot. Wala, boss. Agbusog tayo pa'y una. Sakbay amang itaray tayo manen itilugan. No makita tayo nga awan ti pulis iti uneg. Mabalin tayo nga ikatanpay ti maskara tayo. Tamangan tayo pa'y. Makipatentero tayo kadagiti mandal a pulis. Ala, agawaan tayo nga rod. Tamabisin akon. Saan lang asikati mabisen, busing? Ala, intayo agorder iti agkakaimas at aroon. Agbusog tayo analaing. Sakbay amang itaray tayo iti kotse. Nagganas nga aramid. Apagdarik mat kotse manan. Ti imunag atomboy. Oray nakamask. Makita ti piglat iti muging na. Ah, titumboy. Saan naroon mga madlaw na? Nagsunglass kan nagmask ka, Rex. Mabigbig ko titumboy. May busay sakmat ti kadwa na. Mapanak pa iti siar. At daawagak. Dinardaras mat ni Sir Rex tinapan iti CR. Di ka natagari. Amang numangagda ka. Sige, serbyanta dagiti kaununag a customer.
Mabutangak. Ang mga nadaman ng pinaltugan dito eh. Tangiwat mo ko na. Di ka ka di mabutang. Mabutbutangak nga rudan. Ang nernerbyusa. Saan ka nga agpadlaw? Aramidan ni Rex ti amin na pamuspusan. Iso anapan ijay sian. Hello, sir. Juan, agawan nyo. Agsibilyan kayo tapno di damadlaw. Well, iti restaurant. Imunag da. Madama ti order da iti kananda. Lawlawin nyo ti restaurant. O sige, bye. Nag-vibrate ti cellphone ko iti bulsak. Basa man. No maitad yu ti kananda. Saan kayo unay nga umasidag? Taumayan dagitipan nakabaghi ti lindag. Narigatan. Amang ano hostage da kayo. Sa anak arumar dito'y taamangan no mabigbigdak. Oh, anya ka diti binasam dita cellphone mo. Kasla pimsag ka mat. Basa ngam saan ka nga agpadlaw. Tanangam ti gun-gunayin mo, friend. At iti cellphone ko. Mabutangak. Inapay di kusina. Dinardarasan ni Blessy ti Pimanaw. Talagang agner-nervyos. Agyanak lang dito'y igid. Ngam sa anak nga agpadlaw. No makitak nga adda sumrak a lalaki. Medyo umatayong ak. Kat mapanak iti kusina. Hello. Adda ka no backdoor iti asidag ti kusina. Iso ti pagnaan ti dadduma. Iti matsango ti dadduma. Wen. O sige, agawan nyo. Amangan no malpas na amangan kat pumanaw tan. Wano mapandamanan iti parking lot. Agyan ti dadduma iti parking lot. Andalugan ko ijay. Sige, bye. Ayan ni Jovi. Anda kanipay itayan na iti suspect. Wan, sir. At ka di mapasamak a pinaltugan inton madamdama, sir. Depende na makilaban na iti managdakdakas. Ngam no sumuko na si tatallugon. Awan mapasamak a pinaltugan. Mabutangak, sir. Amangan na may raman tayo. Basta agyan tayo dito kusina. Sinyasang ni Jovi, taumay dito eh. Diyak mabalintag pakita ka na iti managdakdakas. Mabigbig daklakit di. Wan, sir. Inaksinyasan. Ada nga min ijay matanawan na timangmangan. Saan ang nakapaniti pag-adalan? Gapo ka na kita maragdakdakas. Ina, sapay ko matamatiliwan dagita, sir. Paddan na kiti polis itirwa. Wala, sinyasa mo ni Jovi. Abangan na may sagmak. Ina, mabutbutang na ka talaga. Amangan mo agpipinaltog ta. Dakasan. Agyan tayo lang dito eh. Addan dagitipan nakabagitilindag di tarwara. Husto tinagparik na kin ka, Jovi. Nalagip ko ngamin tinapalabas. Idi imbagang maitulod na babaan itilugan mo. Iti ayan tilugan ngamin tinakita mi kan ni Blessy anak pipinaltugan da idi. Isumot lang itay pa nervyos ni Blessy. Pirmi asangit na idi. Kabayatan ti panaglamang mi iti likodan ti bato. Apay nga da kayo idi, ti ayan nagti nagpipinaltog. Ijay ngamin ti dalan mi nga agawid. Naggapo kami iti pagadalan. Iti baba ti kalsada ti ayan ti babalay mi. Apay nga dayo ti babalayo iti igit ti kalsada. Tapno asidag ti garden at trabtrabahon dagiti dadakkel mi. Kaya't masawan, agkarkar din dagiti dadakkal mo. Idi si bibiyag payday di tatang. Ngam ita,
Nila ang nanang tikadwak iti balay mi. Ulila kagaya man ni Ama. Isumot la working student ka. Sino kayo anang tutok kada kami iti paltog? Anya ti kayat asawan daytoy. Asino kayo? Apay pinaturungan da kami iti paltog. Awan tin nga dinagas nun ninyo kaya tabumatak yung layo. Ha? Patulong ka na kayo ng pantugme. Na kayo ang managdatagas. Kuneho kayo. Adda ka di pa manaknakyo ang managdakdakas kami. Ngaruda, anya ko mga itibasol mi. Nagsimpot kami amang mangan ditoy. Paturungan da kami kidin. Saan daan nakasagana tamang manganda? Ita, addan mang pusposas kadakwada. Mapusasan mo't lang kiti awanan pain. Inton mapusasan da amin. Agpakita karakwana. Rejayan, napusasan amin ng dagiti managdakdakas. Mabalin kong tagpakita karakwana. Ibagak nga isuda tinang karnap itilugan ko itay nabiit. Kamaod dyanan na. Natiliw kayo mutlangin, da kayo akarnapan. Sika? Wah, saan naglakumaan nakaposas? Ligisan kakaslakuto. Pinalagnak sakbay ng nalay tilugan ko. Iso agay ti matira mo nam. Anay ko. Ikatam ti pusas ko tag dinanog talangan. Naturod ka lang, ta nakaposasa. No di nak pinalaki di. Sa anak ko maanawaran ni tipuot. Sige sir, ikulong nyo na kita ang managdakdakas. Anya, adda ka di agsaksi ang managdakdakas kami. Agdapay do amang saksi ang nakita da kayo idi. Iso ang napiglatan iti dakkel ti rupa na itatumboy. Nasaba kamot ita anak ko. Diyak nakapan iji pagadalan, nanang. Taadda managdakdakas anapan iji pagpapaaya ka restaurant. Anya, anya tinapasamak. Imbag mantawan dakas na pasamak kada kayo. Imbaglakit din, nanang. Inawagan ni Rex dagiti am-am muna apan nakabagiti lintag. Ha? Adda ijay? Imbag man. Anya tinarami dagiti managdakdakas. Dagijay gayam tinangkarnap itilugan na. Iso ang naglugan iti bus nga awan apulos kwartana. Ngamin, kinarnap da tilugan na. Tiwalet na. Agraman dagiti kawas na. Saan ngamin nga agnanayon nga agsuswerte dagiti managdakdakas anak ko. Mariknada itan ti supapak ti madi nga aramid da. Kasapulan da pa'y tidado mga testigo. Tapno natibtib kerti ebidensya iti kaso na iti managdakdakas. Mabuti nga klaang agsaksi sa Rex. Awan mo ti mapasamakin ka. Mabalod da iti mano atawan. Saan da na makaaramid pa iti dakas? Kasano rumwarta, sir? Balsan da kami lakit di. Saan ka di adyan aki tayo apinaltugan? Kat adda na tayo ako nayo. Opisyal kanugayam. Isa na bayagan na wanted da. Agpampanunutak pa'y, sir. Narigat ti mapanijay presento kan korte. Sakti makaammo ka na kayo nung papan kayo niya korte. Kadwa kayo mat ngagsaksi. Tamay saak mat anagdarom. Ay, kasta gayam tinapasama? Isu nga ita. Natiliwon dagiti ang managdakdakas. Nasaya at matngarod no kasta. Kat kasapulan pa'y tidadumang agsaksi. Tapno mas natibtib kerti ebidensya. Ala, tapno agpatinggan dagita addakas ti aramid na. Kat may sa ni Sir Rex ang nagdarom. Gaputa may samat a biktimada. Imbag nasabat kayo, nana. Adaman damagag kada kayo. Anya ka di dayjay balasang ko. Kasla napatag-unay ti damagam. Mayat kayo kading agsaksi ni Jovi? Ha? Agsaksi? Sino ti saksyan na balasang ko? Dagiti managdakdakas anatiliw ija restaurant, nana. Kat anya ayati ko na ni Joby basang.
Adapay nga ni Jay pagadalan, idi kinid daw ni Sir Rex nga agsaksi kami ka ni Jovi, nana. Delikadon samot ti agsaksi, no maipapan iti kasta abanag, balasang ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluhan. Supapa, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika and computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.